Ah, voilà. Peng. Peng verting. Ah, voilà. Akori. Ah, Zala. Ouais. Zala. Martin Tokiky zanyane ka Zala. Zatsarin Tokiky nyane. Takia daga. Ana roba la munu sam Tokiky yava kwe. Zala. Ori yava kwe. Ori. Ran mas javin raba. Weh. Zala. Rak Tokiky de. Zala. Weh. Weh. Zala. Tatra konoro higi. Tatra ku varga naro. Zala. Weh, manganga lona kazi nge. Manganga mtukiky fo. Riavako. Zala. Moi. Niane que za tenga we. Moi, lona kaja manganga. Manganga mtukiky marar la khatubazna jabi. Zala. Roh. Riavako drako. Nanganga marara farandona kazi. Zala. Ana rosa mankara riavako. Ana rosa mankara yu. Roh. Ana rosa mankara yu. Si vous saviez à quel point on a roman para vravozara tonaro. Drako. C'est moi. Tiaz kunwe mitukiku kek mapanganga luha. Marare bona kazi. Manganga lona kazi ya mitukiky. Riavako. Bon, anaro diable leng tia raha diable tio igny, anaro boko ndifasa crédit. Zegny récompense naro basta la yode. Tatra no igny bro. Tatra no igny bro. Tatra no igny bro. Bon, tsy magnino, andifasa crédit naro boko yo tava parpare sandra. Tava parpare sandra téléphone. Pare sandra visibilité. Merci de portefeuille naka. C'est pas non. Zagny ka ula ndai vanga crédit joti. Ndai vanga carte. Rembourser naro. Parce que vartry ko fa tsy nandeha rembourser client. Zala. Nindri. Yava. Nine. Keka naro yura maro bekara yu fo. Tsari hita naro. Zio naro vuhita. Za yo isanandra mangan direct famono faka drako. 200 fo, 200, 500.
500 800 farana agnabolo mizaha anarô io fô anarô io fa anarô zegny tsy mizaha ande vanga crédit zary avako e ande vanga crédit remboursegna forfait narô lany en fitiavagna chose vidana crédit ni 5000 ariary 5000 ariary atao maro be typika mahazo efitra ty mahazo efitra ça fait 8 ça fait efitra koty ça fait 8 plus 4 ça fait 12 tyko mahazo efitra 1 2 3 4 5 yeah 100 000 ariary crédit 100 000 crédit ni 100 000 ariary araiky ataonao tellement bako amizay orange Tsy asina Airtel. Airtel mamaro olo mantsako Atao fa tsy maro zegny Airtel. atao Airtel vitsivitsy fa ataova tellement ndraiky orange ke zegny jijo riavako nianiky nahitako raha zegny nitady raha nahita raha nitady raha nahita raha Bastalion ninao ataoko 4 bro si problème ayo na edy zegny agnatry 4 nao aminao hagny fa izy andeha aminao hagny bon zay ty boka eo amaray magnano spectacle ambato finandrahana agny amrotonambositra hagny farafarambositra am lundi am Coliseum zegny posteko eo boka eo crédit narô riavako aza magnahy zegny malakilaky tagnana fo mahazo am raha ty niany zegny malakilaky tagnana mahazo ok anarô mbela koa tsendriky azadigna volanko fa 15 € de bonus azonao am tap send 15 € de bonus en plus ny vola halefanao zegny anao mbala mahazo 15 € koa am code promo mena ke ararote fa jusqu'à marais les raha jusqu'à marais jusqu'à le 30 avril voilà kara zegny courant ambela ko anarô agnamboatra agnano maquillage agnano peinture au visage bako eo amizay ndeha hirikarika velontegna tsy maintsy atao tanjogno no injehigny fa tsy olo tanjogno no injehigny fa tsy fiaignan'olo jaly no iadivagna riavako fa tsy olo miady am jaly fa tsy miady amin'olo magnenjiky tanjogno fa tsy magnenjiky olo zegny filamitra anaka zegny magnenjiky tanjogno fa tsy magnenjiky olo miady am jaly fa tsy miady amin'olo filamitra ny commando azonarô commando volagniny commando izy commando ni aty jaly izy natonga za mafy izy jaly anao klateko la bouche no fermeko ramtade no de omeko regleko anao de voneko anova commando tanjogno no enjehiko fa tsy olo izy jaly no iadivako fa tsy olo izy soyez commando les gens soyez commando dans votre cœur, dans votre âme. Battez-vous. Yadiva Jal jusqu'en farani. Voilà. Anova commando Jalei. Oui. Bientôt misra wavi. Ampitapitam namna diabe. Misra wavi. Voilà. Misra wave tuatu. Misra wave. Commando. Bisous, bye.